Korakom dalje od prljavih poslova, dva prsta gore za onog što sumnja, jedan prst gore jer puši tak. Ja sam ovde rap game Naruto, planeta vi ste mi Pluto, magla pada pa vidiš mutno, Naruto. Ja sam ovde rap game Naruto, planeta vi ste mi Pluto. I pozdrav za našem lokalu, sa vama je Rale i udošao novi klip. Pre početka klipa, želim sad da pozdravim ove ljudi ovdje koji smo zapratili na Instagramu, kao i ove ljudi ovdje koji su napisali neki komentar sa hashtagom Team Rale. Ako vi želite pozdrav, samo trebate me followati na Instagramu I'm Rale ili da napišete neki komentar sa hashtagom Team Rale. Kako ste ljudi, šta ima kod vas? Za danas sam pripremio najbogatiji anime likova ikada. Vidjeli smo u anime ima mnogo bogatih likova. Neko od njih su bili heroji, negativci, nebitni likovi, smorni likovi, srećni likovi i tako dalje, da ne nabrajam sada. A najbitnije od svega je da svi oni bacaju kišu para. Baci kišu para, neću razgovarat. Pa da pređemo na listu. Seto Kaiba, Yu-Gi-Oh! Duel Monster. Kako da lista prođe bez Kaibe? Kaiba se izuzetno sposoban i pokazao kad je go za bure Kaibe dobio za rođendan 2% kompanije i sumu od $10 miliona koje je mogao da potroši kako god želi, ali mora da vrati 10 puta više novca od toga. Seto je uspio da uradi za samo jedan dan. To je uspio tako što je kupio 51% akcije malih kompanija koje se brinu o svojim zaposlenima. Kada pričamo o Setovim parama, samo ću reći da je on odgovoran za stvaranje dvoboj diskova i celog dvoboj sistema, a za to je potrebno puno novca. Mislim, čak ima i avion u obliku plavog zmaja. Screw the rules, I have money. Momoka Nishizawa iz CGT Frog. Momoka je ćerka multitrilionarske porodice i bukvalno kupuje ostrva kada god ona poželi. Ono što je još čudno kod nje, osim zaista uvrnutog hobija, je jedna ličnost koja je dvostruka. Jedna ličnost koja najčešće viđenja je slatka i ljubazna i stiljiva, dok je druga ličnost brutalna i nevjerojatno snažna. E sad, ovo ima jako zabavno da se kaže. Okunui Nushi iz Kamisav Kiss. On je poznat kao bog bogatstva. Budući da je bog, on ima večan život, lepotu, mladost i bogatstvo. Njegov hram je bio izuzetno bogat i definitivno nije poštovao nikakve troškove na ukrase i alkohol. Zaista se nevjerojatno bahatio sa novcem, ali uvijek imao i previše novca. Zbog toga su ga prozvali bogom bogatstva. Satsuki Kirin iz Kill la Kill. Ne samo da je Satsuki vladala svojom školom sa gozdanom pesnicom, već ima i previše para. U svetu Kill la Killa tvoj čin određuje način života i dohodak. Što je viši čin, to ćete imati više novca, a pošto je ona broj 1, definitivno ima previše novca. I to je bio to od mog klipa, ja se nadam da ste vi uživali. Malo je kraći klip, ali sam zaista jako zauzet ovih dana, tako da jedan uspio da stižem sve. I to je bio to ljudi od mene, mi se u nekom narodnom klipu. Peace. She doesn't take it slow. She's putting on a show. She's acting like a pro. Oh baby, let's go.